Hey you everyone, welcome back to my channel. Today we're going to do another reaction. The reaction is the beautiful queens from Somalia, Somali beauty girls doing amazing TikTok and they are doing dance video. If you like, so must subscribe my channel. We are watching a reaction video. My name is Naas and we are from India. So must subscribe and must comment if you like this video. So let's check out amazing Somali TikTok. dadku markuu bar ii qaaday suuqii daba socduu taalay warbalkaala yaa ku waalay murti waxaa ii dheer karti saaxiib cid uma ihi marti taasna adaa ka amar qaati habeen marmarkaas مسكاس كي مرمر حتى كتب هكذا بسيدة وانسلو يقول علي سيجت شو تحت الجبي سقمتين كيدمي هاوشاني ويا ابو قول جني بلسع أدوبني ما نفتي ويدي دنتي ديبو داع وقتيغا وفتر انت او ركوحو كديدو كدي سبان دونيا لعبتوها أهابدي شرموها أهاقدي لعبتوها بدي شرموها أهاقدي أنا ببيقو آغا إيهوي هاي سبب نطوان كوري أنا ببيقو آغا إيهوي هاي سبب نطوان كوري شان ماويلي ديلي تكلي كودلدلي ماويلي ديلي سيدي عنقي ديلي صوتك يصان كاغادي Nice. hablaha biyo maha la shaafiyo hablaha dhulbahan tisooliyo hablaha mangaabku hurdama ladamiya ama dhura oo iilura lamaqa ama dhurwaaga iilooga shan maaweli ideli tikili kudeli maaweli ideli sidii cunugii ideli socodkiyo sanqaadkaagade sunniyaasi mantimaadade. Wow, so nice. Oh, wow guys, it's really amazing video. This is really amazing, beautiful girls. Wow, this is the real beauty from Somalia, beauty queens, you know. I really like this video, so if you like, so must subscribe my channel. I'm your friend from India, so love you all, take care and bye bye.